729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, alas 12:07 na, din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa inyong Gabos, mga tugang. Hindi ng kabilugan kan mga bareta ko niya na pagkaaga, digdi sa Radyo DZGB. Kami po ang sendo magiging tagapagbareta. Ako po si Renz. Ako man po si Angel Mustaza. Sa mga pamayok ang mga darakulang bareta sa lado lokal, 2022 elections lawas, sabi ni Senador Gatchalian. Road clearing operation imamantinir kan daraga LGU. OFW padagos sa pinagtatabangan kan OWA. Serbisyong probinsyano na mamatay anak kan mga namamanwaan. Sa lado nasyonal, second wave kan COVID-19 pinag-aaditan. Paggamit nin face mask sa laog kan harong ipigrekomendar. Bilang kan mga pulis na tinamaan kan COVID-19 nadugangan. MECQ posibleng ipasunod sa enterong nasyon. Bareta sa ibang nasyon, oxygen outage sa Jordan, imbestigaran. Sa sports, Pinoy fighter daog sa laban. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Hinali ni Senador Sherwin Gatchalian ang mga orinyoning na ang masunod na eleksyon sa 2022 posibleng maoktaba dahil sa COVID-19 pandemic. Sa piniliwanag na zero ang posibilidad na magkaigwa ni no election scenario sa masunod na taon. Sa iyang pagbisita kaswapon sa Legazpi City, inako niya na sa normal na sitwasyon na sa 75% kan mga botantes ang minaboto kung igwanin eleksyon alagad. Dahil sa trapadagos pa ang patakot kan COVID-19, dakula man ang posibilidad na mas mababa pa ini dahil taan mga maedad na matatakot na magluwas para magpasiring sa presinto tanganing makaboto. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maski na nga nitapos na ang evaluation kan Department of Interior and Local Government sa tabang kan ibang ahensya di gobyerno, may relasyon sa road clearing operation sa mga local government units na kamauotan o sa kamauotan na halion ang mga nakakaulang sa dalan lalo na sa mga mayor na tinampo. Ang gobyerno lokal kan Daraga Albay may orden man giraray sa mga barangay na imantinir na maging malinig ang sa indang nasasakupan na lugar asin siguruhon na mahali ang gabos na nakakaulang sa indang tinampo para maging aliwalas asin malibyano ang bolos kan trafiko. Sinda mahigpit man giraray na mabantay sa implementasyon kan direktiba na imantinir ang malinig na tinampo asin libre sa anuman na mga kaulangan. Ang baretang ini hatod sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Padagos mang giraray ang pagtawnin tabang kan Overseas Workers Welfare Administration sa mga returning overseas Filipino, lalo na mga Bicolano na nawaran ng trabaho sa ibang nasyon dahil sa COVID-19 pandemic kasi nagdesisyon na mag-uli na sana sa indang probinsya para makaiban ang sa indang pamilya. Inatinauan ng paliwanag ni OWA Regional Office Spokesperson Weng Alsaga sa pagsasabi na sinda padagos na maako ng aplikasyon para sa AKAP program kung saan ini ang minataonin ayuda sa mga ROF para magkaigwa ng hanap buhay apwera pa sa tabang finansyal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Multi-5.
Padagos na namamatean kan mga probinsyano ang tabang na itinatao sa inda kan ang probinsyano party list sa tahaw kan krisis na inaeksperyensyahan ngunyan darakan kon COVID-19. Ini sa rason na hands-on permisi ang probinsyano party list representative Alfred de los Santos sa tabang sa iyang staffs na nagbibisita sa mga barangay tangani magtaonin tabang siriman o sealings of face mask, face shield, alcohol dispenser as in iba pa para sa mga frontliners as in residentes kan barangay. Apera kaini nagtauman siya ng mga gamit sa pagtanom sa pagsasabi na siya naniniwala na sa paagi nin pagtanom mapapadakol ang produkto na magagamit sa oral daw na pamumuhay. Sa ibong nalado nagpasalamat man ang probinsyano o ang mga probinsyano sa daing sawang pagtabang kan ang probinsyano party list lalo na sa ngunyan na panahon nin kadipisilan. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mayoriya kan kapitan sa Legazpi anmuyan ng magpabakuna kontra COVID-19. Ito na ang impormasyon sa DZGB News si Konsyal Ismael Santillan, ang Vice Presidente kan Liga ng mga Barangay sa syudad. Siguro sa iya dakula ang magiging partisipasyon kan mga kapitan sa kada barangay sa gigibuong vaccination rollout kung kaya dapat sindan mangenot na magpabakuna tanganing mapalangkaw ang kumpiyansa kan lambang na mamanwaan. Alagad, igwa pa man kiraray nin mga undecided o dahil pa makapagdesisyon kung sinda na mapabakuna. Mantang pinag-asigurar ni Santillan na sindang mga kapitanan bilog ang suporta asing gigibu ng gabos na medyos pag nagpuon ang pagbakuna sa mga Legaspeño. Mailatag asin mainformaran ang mga kapatanes di barangay sa Legazpi manungod sa gigibuhong vaccination program sa syudad. Iniya naging obheto kanangyaring pagtripon ngunan na aldaw sa Legazpi City Convention Center kan sitentang kapitan sa Legazpi. Sigun kay City Health Officer Dr. Fulbert Alec Gallego, dakulaan magiging partisipasyon ka mga kapitan ingkas umabot na sa syudad ang bakuna asin puuna na ang pagbakuna. Mantang pinag-iinganyarman ang mga kapitan na mainot ng magpabakuna, tanganing mapalangkaw ang kumpiyansa kan sindang mga residentes. Tulong persona ang natakma kan Pulangi Municipal Police Station matapos sa sakyadahon ng sarong bulangan sa barangay Sepres, Pulangi, Alay. Segun sa nasabing hipatura sa text message na nakabot sa hinda na nag-impormar sa siring na aktibidad, tugya tulos nindang pinagberipikar asin duman na aktuan na sinadakop sina Jose Mata, 70 anyos, George Cañal, 48 anyos, asin sarong minor de edad na nasa laog kan tuklong. Na-recover sa nasabing lugar ang mga gamit sa pagbulang asin maabot sa 1,600 pesos na pamusta. Sa ngunyan, nasa patura na ang nasabing mga persona sa Pulangi Municipal Police Station para sa ngatanin magkakadigong kaso asin binalidad. Bukas na sa publiko pungo na aldaw ang Museo Sorsogon. Ini matapos na inauguraran ka na kaging aldaw ang nasabing pasyaran kung saan pinanginotan ini ni Gobernador Chis Escudero kasabay ang mga opisyales ka National Historical Commission of the Philippines as in National Museum. Ang dating provincial jail na hilinganin magayon na desentong architectural kung kaya napagdesisyonan ni Escudero na magbugtak nin museo kung saan mahihiling ang magayon na istorya, kultura, paano nagpo ng komunidad sa Sorsogon, 875 square meter na amphitheater as in souvenir shop. Piglalauman na ang Museo Sorsogon dururusoon kan mga tao dahil sa ini sa prominenteng pasyaran sa probinsya kung saan ang National Historical Commission of the Philippines ang mga tamang digdi sa pakikipagtabangan sa gobyerno provincial kan Sorsogon as in Provincial Tourism, Culture and Arts Office. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo ni. Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap, dagdag value pa.
May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Yangmat Native Lechon. Mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Yangmat Native Lechon. Roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Yangmat Native Lechon. Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Yangmat Native Lechon and Eatery. Alternate Road, Legazpi City at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Rad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Only
kasama para kumain. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. May kukonsiderar ng second wave kan COVID-19 ang biglang pagsipa kan mga nairehistrong bagong kaso ng virus sa nasyon. Inisigun sa University of the Philippines sa UP Pandemic Response Team matapos may rehistro ang 5,000 na bagong kaso ng virus sa pinakahalang kao sa nakalisa 7 bulan. Sigun kay Jomar Rabahante, miyembro kay UP Pandemic Response Team na pinagkukonsidera nindang ining second wave dahil iyon na inyang dakulang pinakahalangkaw na bagong kaso na nairehistro sa nasyon po kang magsikad ang pandemya. Alagad, kinontraman ini ni UP Octa Research Group member Professor Guido Davil dahil day pa man talaga nagpababa ang bilang kan mga bagong kaso ng virus pon pa ka nakaaging taon. Sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Consultant Dr. Ted Herbosa na inabisuan kan Department of Interior and Local Government ang publiko na magamit nin face mask maski nasa laog kan harong. Sa iyang sinabi na inidaan dapat nagibuhon tanganing maproteheran ang mga maedad na. Idinagdag pa man niya na magiging kampante na ang publiko sa helang dahilan ta nagpuo naman ang pagbabakuna kontra sa COVID-19. Si Herbosa nagpalawas kan siring na patanid matapos mairehistro o marehistro ang 5,000 na bagong kaso ng COVID-19 kanakaaging aldaw asin posibleng magdakul pa ini ngunya na bulan. Nadugangan na naman ng saro ang death toll kan COVID-19 sa ladagan Philippine National Police o PNP na sa ngunyan nasa 33 na. Yan sinabi kan Administrative Support to COVID-19 Operations Task Force or ASCOF base sa datos tagikan sa PNP Health Service. Sigun kay PNP Office in Charge si na ASCOT Commander Police Lieutenant General Guillermo Eleazar, nagadaan ang 54 anyos na lalaking pulis gikan sa NCRPO kan Marso 12 darakan acute respiratory failure secondary to pneumonia high risk. Katagod kay ini nakapag-rehistro man ng PNP na maabot sa 99 na bagong kaso ng virus sa inang lado kaysa minakatay ni sa 12,172 asin 35 sa mga bagong kaso hali an hali sa National Operations Support as unit 22 sa NCRPO, 16 sa Central Luzon asin 10 man sa National Headquarters, 5 na rehistro Central Visayas, 3 man sa National Administrative Support Unit, Calabarzon asin North Mindanao, mantang Tigsararo ang nairehistro sa Caraga asin Cordillera Administrative Region. Gikan sa kabilogan na bilang kan mga tinamaan ng virus maabot sa 849 na sa mga ini ang aktibo matapos madugangan ng 14 ang mga narahay sa helang. Kaya suminakat na sa 11,280 ang total recovery sa lado kan PNP. Maski mas nakakaulakit ang bagong Filipino variant kan COVID-19 na nadiskubre sa Pilipinas, posible man na wara ining kakayahan na magdaranin mas malala na helang. Iniyan sinabi kan Philippine Genome Center matapos kumpirmaron kan Department of Health na igwa ng P.3 variant sa nasyon asin nasa 98 na kaso na na-detect kaini. Sigun kay PGC Executive Director Cynthia Saloma, dai man nahilingan nin mas seryosong sintomas maski ang tinamaan kan bagong variant kaya nagtutubod ining bako deadly o nakagagadaan ang nasabing virus. Nakatalaan ay sumitir ni House Committee on Appropriations Chairman asin Act CIS Party List Representative Eric Yap ang 50 billion pesos na supplemental fund para sa mga retiradong soldados. Inaan sa salida sa nawawarang retirement fund kan mga soldados sa tinanggal sa national budget kan 2018. Alagad ngunyan sa nanailawa sa publiko. Sigun kay Yap na discovery niyang wara na sa ipinasar na budget ang retirement fund para sa mga retiradong soldados kan 2018 sa 2019. Alagad sa iyang pigripaso kan sa taon matapos siya magtukaw bilang chairman kan komite kaya pinagbusol niya ini asin inaprubaran
Base sa datos, maabot sa 23.5 bilyon pesos ang binawas na pondo na nakatagama kuta na sa pensyon kan mga soldados. Daipigigilid kan gobyerno an sa giraray na magpairarom o pagpairarom sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang bilog na nasyon kung dai mapupugulan ang pag-itaas kan bagong kaso nin COVID-19. Iniyan sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Consultant Dr. Ted Herbosa. Kasunod kan 5,000 na bagong kaso na nairehistro kan Department of Health kanakaaging aldaw. Sigun kay Dr. Herbosa, pigkatakutan na mapano naman ang mga ospital, siring man ang mga temporary treatment facility kung dai mapupugulan ang pagdakol kan mga nagpupositibo sa virus. Patanid pa ni Dr. Herbosa na posible mag-itaas pa ang bilang kan mga nagagada na dahil sa virus sa oras na nangyari o mangyari ang sa indang pigkakatakutan. Nagpautob din pagbalasa ang liderato ng Philippine National Police o PNP sa Calbayog City Police Office sa probinsya kan Samar. Ini kasunod ka nangyaring pagkagada ni Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino asin kan 5 pang ibang kaibahan ang tulong pulis. Sigun kay PNP Office in Charge Police Lieutenant General Guillermo Eleazar na sinikadan sa pwesto ang Chief of Police kan Calbayog City na si Police Lieutenant Colonel Neil Montaño, siring man ang siyam na mga tauhan kay ni. Sa salidaan ni Montaño, si Police Lieutenant Colonel Rodolfo Alborta, mantan si Police Major Roel Burlatman, ang matukaw bilang bagong hepe kan sa indang intelligence unit kasalida ni Police Lieutenant Colonel Fernando Calabria Jr. na enot ng pinalayap sa pwesto. Ay giramdaman na sinipa sa pwesto si Calabria matapos na maghagad sa korte listahan kan mga abogadong nagrepresentar sa mga individual na pinagkokonektar sa CPP-NPA. Mahigpit na pigsusunod ni PNP Chief General Debold Sinas ang minimum health protocols matapos magbisita ini sa Oriental Mindoro. Ini matapos sabiyon kan gobyerno lokal na dai nag-agi sa medical screening si Sinas kan ini magduman sa probinsya. Sinabi ni PNP spokesman na Brigadier General Eldebrande Yusana na si Sinas talagang minasunod sa minimum health and safety protocols. Sinabi niya na sa dahilan maski sa in-an virus, sinda nangangadji na marahay tulos si Sinas tanganing maipadagos na kaini an sa iyang trabaho. Ikinaugma kan Commission on Human Rights ang desisyon kan Philippine National Police at ang kason ang Calbayog City Police Station Intelligence Chief dahilan sa paghagad sa korte na midbidon ang mga abogado na minapresentar sa mga personalidad na midbid sa Partido Komunista kan Pilipinas. Sinabi ni CHR spokesperson abogada Jacqueline Digia na ang tulo sa pagtangkas ni Acting PNP Chief Lieutenant General Guillermo Eleazar kay Police Lieutenant Fernando Calabria iyon mataw nindalan para sa patas na investigasyon manungod sa siring na bagay. Sinabi niya na sala ang ginibo ni Calabria. Nagtutubod ang grupong Federation of Free Workers o FFW na dakulang papel ang pigagampanan kan simbahang Katoliko sa mga obrero kasabay kan selebrasyon kan ika-500 na taon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Sigun kay FFW President Attorney Sunny Matula na ang simbahang Katoliko asin iba pang mga denominasyong Kristiyano asin pagtubod Islam may dakulang ambag o kontribusyon sa pagbilog nin sarong makahustisya asin makatawong sosyedad asin sa pagmukna nin sarong gobyerno na dapat magbusol nin mga kamauotan asin obheto kan mga Pilipino. Paliwanag ni Attorney Matula na ang dignidad kan labor o labor asin ang diretsyo kan mga obrero na maorganisar nin mga o mag-organisar nin mga union na hampang sa patakot kan halangkaw na presentahe na kawaran nin trabaho, kontraktualisasyon asin hababang sweldo, pati naman ang bako ligtas na lugar nin mga trabaho ngunan sa panahon nin COVID-19 pandemic asin globalisasyon asin merkado. Pigihiling kang FFW na ang katukduan pansosyudad kan simbahang Katoliko bilang tunay na magiya na makatawo sa pag-organisar nin sa indang union sa sabay-sabay na negosyasyon sa bargaining asin sa indang pagpartisipar sa mga tripartite council asin pagpasar nin mga pulisiya sa trabaho asin national policy. Bareta sa ibang nasyon.
Pinaimbestigara na ni Jordan Prime Minister Michelle Al-Kasawane ang nangyaring oxygen outage sa sarong ospital na kinagadan kan anom na health workers. Ini matapos sa mag-resign na ang health minister ang nasabing nasyon na si Natir Obidat. Kan natangkason ni kan Prime Minister dahil sa insidente. Katakot kay ni binisita ni King Abdullah kan Jordan an ospital para hilingon ang sitwasyon asin magtaunin ayuda sa mga apektado. Bareta sa lado nin Karawata, nagpalyar ang Pinoy fighter na si Rolando D kay Abdisalam Kubanikbek kan Kyrgyzstan sa saindang lightweight title eliminator sa Brave CF47 Asian Domination sa Arad Fort sa Bahrain. Dahil ta talagang matindi sa round game si Kubanikbek day kinaya ni D kun kaya day na ini nagbalik sa ring sa third round. Sa ibong nalado nangga naman sa puntos na ansaro pa nga Pinoy na si Janelle Lausa kontra kay Rick Kulbik Ibrahim kan Kyrgyzstan. Breakthrough! Respira na pod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nindang imbensyon na may kamawatan na magkaiguan in healthy environment sa laog kan harong asin magkaiguan in koneksyon sa nature asin mapagayon ng kalidad kan paros sa laog nin sarong residensya. Feature kay niya na oportunidad na magpili nin pananom na gusto mong ibugtak sa laog kan Respira. Kamawatan pa kan air purifier na ini na mag-promote din peace and well-being asin magkaiguan in presko asin di kalidad na paros na mahangos. Istoryang naiiba! Nagbalik si Ayano Tsukimi, sarong senior citizen na Haponesa sa Nagoro, Japan para duman sa giraray mag-istara. Alagad na ni bago siya sa Nagoro dahil haros wala ng tao na nakaistara sa sadit na banwaan sa iyang dinakulaan. Kung sa dati dakulpaan populasyon kay ni, ngunyan dahil na masobra sa 50 ang mga residentes na nakaistar digdi dahil ang iba nagbaliw na niniistaran dahilan sa kawaaraning trabaho. Solo na nakaistara sa Nagoro si Ayano dahil sa iyang agom asin mga aki nagtatrabaho sa Osaka. Dahil sa kamunduan dahil sa kawaaranin mga taong nakasabatan, ginibo ni Ayano na sarong banwaan nin mga gading o manika an Nagoro. Nagpuan siya sa pagibo nin mga life-size na gading nakapandokan sa iyang mga magurang asin mga tugang. Dahil siya nagpundo asin pagkatapos nin 10 taon na pagibo nin gading uminabot na sa 350 an sa iyang nahaman. Gabos na gading o manika ang nagibo ni Ayano, nakawagas sa bilog na Nagoro na garong mga totoong residente. May manika na garo estudyante na nasa abandonadong eskwelahan ka Nagoro, guminibo man siya nin man iba-ibang manika, nakapareho kan man iba-ibang trabaho, arog kan para sira asin para uma. Maski si Ayano igwana nin sa diring manika nakapandok niya na nasa harong niya, kun kaya enot natatakot ang tao dahil sa mga manika ni Ayano, nagaro mananggad tunay na tao. Ngunyan, pigdadayon na ang Nagoro kan mga turistang gustong magparetrato, kaibahan ang mga manika na gibo ni Ayano. Flashback! Marso 15 kan taon 1656 nangyari ang pigapod na sandugo o blood compact entry ni Bohol chieftain si Katuna asin kan Spanish explorer na si Miguel Lopez de Legazpi sa Bohol. Ang blood compact ginibo para selyuhan ang sa iyang maging pag-amigo asin magkaiguan ng kasunduan sa pagultanan kan ambos partidos. Sa ngunyan ang compact na ginibo ang pagultanan ni si Katuna asin Legazpi pinagselebrar asin pinagkomemorar taon-taon asin inapod na Sandugo Festival sa Bohol. Kompuesto ni kan reenactment kan blood compact sa rong badal na misa asin parada sa tinampo siring man search for Miss Bohol beauty pageant. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director din Peralta, Siyempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sendong naging tagapagbareta ko dyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangaran ni Manny Totanya sa lalo teknikal, ako man po si Angel Mustaza. Di magali, di magpugnat, masunod na ang programang ISKARAMUSA pagkatapos na nagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.
Abangan ang masunod na programa. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APE. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, ape.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@ape.net.ph. APE, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking deskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalo imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray.
Sa 8 pesos SRP lang, may Alaxan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Si ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil iguanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:43 na nin pagkaudto. This time check is brought to you by SM City Legazpi 3-day sale on March 19, 2021. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win a brand new Suzuki Espresso MT. See you at SM City Legazpi 3-day sale on March 19, 20, and 21. An oras hatod sa Indokang Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ferrex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Ferrex B Complex everyday. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa-mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Magparehistro ka because it's safe, easy and COVID-free. Para po sa COMELEC, ang kaligtasan ng bawat voter registrant ang aming #1 priority. Visit irehistro.comelec.gov.ph para sa easy filling out of application form. Kaya tara na, magparehistro ka na! Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maati asin mabata na origan, manukan. Asin kapalibutan, i-Zeolite na yan. Ang Zeolite, kumpuesto ng mga natural na mineral na nganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede manining panglinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar. Arog kan salog, kanal o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-Zeolite na. Ang Zeolite, mababakal sa Manson Hardware, Daraga Albay. Asin hanapon sana si Casey Bermas. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw.
If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Nag-positive si Harry Roque sa COVID-19. Ini ang Baretan tunay. Sabi pa din, nagsunod da si Police General, si Debold Sinas. Aha. Sa health Protocol. Nagsunod daan kan pagbisita sa Oriental. Negros Oriental. Oriental Mindoro. Oriental Mindoro. Sabi ni maigpit na pigsusunod ni PNP Chief General Debold Sinas ang minimum health protocols matapos magbisita ini sa Oriental Mindoro. Nagsunod ka nag-abot pero kung bago mag-abot din nagsunod sa protocol. Anaraman lugod. Matapos nasabiyon kan gobyerno lokal na dahil nag-agi sa medical screening si Sinas. Ang ini nagduman sa probinsya. Ay sus ko. Yan naman ang difícil Sabi yan strike 2. Aha. Medyo kaya nakaalarma yan so mga high-ranking officials lugod tabi mga tuga. Babalgar lugod kan mga protocol simpleng pag-test sa pag-abot dyan sa mga lugar ng pinagbibisita. Maraming ko na problema kung mabisita ka baga sa mga lugar-lugar pero kay po magsunod. Dos maray na 12 nagabos. 12 minutos bago mag-ala una nin pagkahapon. Welcome po sa programang Iskaramusa. Kami mo po si Renz mga kaibanan ngunya na pagkaudto. Ako po ang solamente. Anto tayo noon pero dito ngayon, dito ng Albay po yan. Renz Luna po Siyempre yan siyang kapartner. Ako man po. Ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po, marahay na pagkauto sa indo dyan. Hey, happy birthday kay Sir Roy Di Makulangan. Ako ni Councilor Beth Muñoz Di Makulangan. Happy birthday po, sir. Belated happy birthday, Lola Anita Armstrong dyan sa Melbourne, Australia. Happy birthday man pala sa kuyang ama. Uy, happy birthday kay Tito. Kasuhapon, happy birthday tabi Papa Ricky Luna. Nag-celebrar kasuhapon kan sa iyang kumpleanyo. Asa ko pong numero 0966-1931-118 0966-1931-118 sa Smartman po 0949-4334-061 0949-4334-061 para magpaabot kan sa inyo mga mensahe, mga birthday greetings, mga violent reactions. Yan po ang sa kuyang numero. Siyempre, numero man kasabing ka-partner. O, yan sa kuya mo na number 0915-415-4899. So, yan. Sus, talk and text 0909-543-4660. Nakantabi na ngunya na pagkauto si Kuya Joel Barameda dyan sa Baka kay Albay. Kuya Joel, maray na tutabi maray na tutabi sa ido, gabos dyan sa Baka kay Albay. Ngunyan mga tugang na na nag-positive na si Harry Roque. Ang mangyayari kay ni Angel sigurado, magiging kidit na dyan sa Malacanang sigurado. Ang bida kay ni, dahi man lugod, dahi man siya nagrani kay President Duterte. Ang problema ng kay ni so may mga opisyalis sa baga dyan na nabakunahan, nata pa siya nag-positive. Ibig sabihin, baka posible sa luwas niyan ito nakuha. Itong COVID-19. Kaya baga kay puhan taman giraray magsunod sa mga protocol, simpleng pagsulog ng face mask. Pag-uli sa harong, anong binaygibo nindo? Panag-uli mga tugang sa harong nindo, dapat kamong magkarigos, maghugas, dahil lang basta-basta ano yung kaya maning sinyalis mo na naman? Dahil bawal magkupo. Tama. Pag una ko, kaya duwang kahon, pagkarag mo ka, ano yan, Kuya Manay? Ispadahan.
Akala ko kung ano yung minimin mo, ha? Kaya yan mga tugang, ang kinakaipuhan niya to. Disiplina sa sadiri. Tanganin kita, makalikay man dyan sa COVID-19. Ang pinaka-the best way nga, iba kaya Angel Nagibuhon talaga. Dapat kita, magkarigos kita, mag-ugas sa bilog na lawas sa day mo harap ko sa ingali. Magsanli ka. Pero sabi na ba, Diki, recommend na mas isalog kang harong, mag-face mask. Mag-face mask. Pwede man yan. Pwede man yan. Ugari, ang problema man kaya kung iling-ilingon tao ang pinagtataram nindang posible na maglaagding o magsulog kita ng face mask. Ang mangyayari kayo niyon, dako lang naman ang comment kaya na magkariban man sa nakamisaro na tapa kami mga face mask. Ang po na lang dyan dito, Renz, mag-ingat na lang. Mag-ingat na lang kita. Di kita magparaluwas. Kung nasa laog man sa nakitakiharong, di na kita magparaluwas. Tarog kayo, niligan mo si Secretary Harry Roque, bilang nag-positive, dayaram kung sa inhali. Yan yan, mga ano na yan ng mga tawa, mga maingat na yan. Dahil taram kung napa, no, tanatamaan kay COVID-19. Si Chief na Debolsinas man, yung man, natamaan man kay COVID-19. Dahil taram kung sa natamaan. Si PDEA Director Wilkins Villanueva. Wilkins Villanueva. Paano kayan kung nagkakaigwaki meeting with President Duterte? Medyo magiging mas maigpit dyan sigurado sa Malacanang na pag-monitor sa mga nagraraog luwas dyan. Nag-text si 444, sabi niya, maray na to po sa inyong duwa, pabati man po kan mga taga-Sugoy, lalo na po sa Ocampo family, asin po sa agum ko na si Dieter Ocampo. Matindi ka man talaga, Dieter Ocampo agum mo pala si Dieter Ocampo Taga-Sugoy na pala ni. Taga-Sugoy pala, Sugoy yan ba ka? Taga-Sugoy pala si Dieter Ocampo, matindi ka talaga. Sabi ni 020, maulan na Lunes Kuya Renz at Ate Angel ng DZGB, ingat tayong lahat ng mataas ang kaso ng COVID. Ingat lagi tayo, Shandy ng ligaw. Oy, maray na tutabi, Shandy kang ligaw, Sabi man ni 446, no rin po, ma-lockdown. Nag-text man siya sa kuya ng mga kasubanggi. Sabi niya, good PM Sir Renz, totoo po ang Bareta na 5,000 daw po dagdag na positive sa COVID noon yan. Lockdown daw giraray. Yun yung nabasa ko sa mga news item ta. Ini lang yun, sa mga high-risk area. Sa mga high-risk area. Pero ini bagang aday pa man kita digito, pa man orden tabi, so IATF nakita kung ma-lockdown man kita sa Bicol region. Kaya lang, ang problema ba kayo nabubugnot kita, pag nagtataas ang kaso kan COVID dyan sa Metro Manila, halos gabos man na probinsya mga tuga, minasabay man sa yan sa paghigpit man sa lockdown. Dahil nantaan mga ibabaga dyan, nag-uruli digdi sa tuya. Kaya asahan ta na iyan, kung ning kaso man, maglalaan kaso, ning COVID-19 dyan sa Metro Manila, nagtataas na naman yan igiraray, maski nga ni Okta Research Team, dahil pinag-considerar na second wave na yun alagad kita, posible kitang mabugnot ka yan. Panagbago ng protocol duman sa Manila, posible sa probinsya, magpapaba man ng orden, pero then man, it doesn't mean na kita, ma-lockdown kita. Alat-alat lang kita sa order kan IATF, Sabi ni Ma'am Ruby Moratalia, good PM po sa Indong Dua, Ma'am Angel and Sir Renz, pa-shout out po sa Moratalia, Okbina family dyan sa Mabalod, Ginubatan, watching from Bandar Siri, Bigawan, Nigara, Brunei, Darussalam. Maray na utuman kay Ma'am Ja Betito Belen. Sabi niya, marhay na udto po. Ano yun mga nagsisirend nagko-comment kay mga link. Ano yun so lockdown kan DepEd. Naka-lockdown ko niya ng DepEd. Gari kung haluin naman kayo tabi ng Bareta, Awiyo, March 15, Legazpi City. DepEd office in Albay, lockdown after employee contracts, COVID-19. O ngunyan mananggad, may naka-lockdown. Ay, follow up talaga sa mga pag-iriba. Iwa kitang Bareta ka ni Angel tabi. Wala kong sana DepEd Albay? Di ko aram, sa Albay Division kayo Sabi ni 753, pakiulit po ka number ni Ma'am Angel tabi, asawa ito ni Don Silueta. Yung nagdadala po ng pizza. Oy, thank you so much sa pa-pizza kay Sir Henry. Pero di ako nakatana kang Ano dala ng pizza si si 753? Nagdala dito ata si Ma'am Don Silueta ng pizza kay Sir Henry nung Saturday. Ang number ko po sa Globe, 0915-415-415
4899. Again po, 0915-415-4899. Sa talk and text po, 0909-543-4660. Again, 0909-543-4660. Masunod kita dito rin sa baka lamang. Baka lamang kita padaramang kipit sa digdi. Pasaway, joke lang po. Okay, thank you so much. Marahay na udto po sa indo dyan ni Ma'am. Di ko alam kung ang pangalan nito. Madam Don Sulueta na lang. Madam Don Sulueta. Angeles Pizza ata yun, sabi ni Sir Henry. Aha. Sabi ni 446, maray mag-lockdown in atap pa kaysa mag-lockdown ko nagulpi ng paglangkaw kang kaso. Hindi na nga ni Atabi 446. Di pisil di man pwedeng basta-basta kita mag-lockdown dahil ang taan budget kang gobyerno nakaalokar na para sa bakuna. Medyo limitado ang resources kang kanya-kanyang lokal na gobyerno kung kita ura-urada kitang ma-lockdown. Kaya nga ni baga importantiho na maray ang kooperasyon kan publiko kita gabos sa laban niya to digdi kontra COVID-19. Kita gabos ang pwedeng maapektaran sa diring disiplina ang kaipuhan maski nga ni daing lockdown basta disiplinado kita gabos, maresolveran tayo ng problema. Remember tabi bagi Angel, ang Pilipinas ang may pinakahalaba ng lockdown sa historic ang pagtampak ng COVID-19 sa ibang nasyon nga. Almost a year na, 1 year na. Sa aga mamarka na so first day, first anniversary kan pag lockdown sa bilog na Pilipinas. Day naman sana masundan kay second anniversary. Day na kita makaabot in 2 taon.